Mbia mwana sana umwanchi omuliyeli abegetaseni kia Ndizi TV na endene biro binde ngo kwaligania ase entunda eyomwelyo chinga kitogendete gusanga ime yomurubili obwensa kia bono mambia ase entunda yega ya gatatu asito gusanga no mugeni witu ase studio yorabeka gutumanya amange buna nabagingo koliyera eirabukale nagomanyanga omugeni tongwekera nale ase studio elinde atumanye obokoreri asensemeri yekemeri giechai nimetenga omwanchi murigeria kwabere kugutwara amaboli amange kubwatikana nekemeri giechai igoli tukulia lero ntubwate no munyakirogo akorwa ase factory eri ya Nyankoba oyora bikagutumanya amange gosanga na into asomorobiriga wetera se namba yesimi ya 0792192834 orindo tumanye anga yokubwati umorobiri koru na boigo asensemeri yemitanda sensema ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital asensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemeri ya website gwetera www.ndizitv.net yangireli bageli gali abene kwaligania umugeni ase studio atumanye na kyakurukwa na ndenga ye akurukuru ga sorogongo rwa gusi. Karibu sana. Mbia muno madam, mbia muno ne TV ito ya Ndizi. Samaria danche na Andrew Nyarango. Oyo abairo chairman yo Nyankoba samatuka motwa atali make. And ali ase Nyankoba inkoru esoni ya moturumesi. Asena abairegi kwa kirisha balemi asamatuko atali make. Nego keiri ase ngencho enene mono karonga ndreta kora abalemi bane mono be chae asense ya moturumesi. Na mono muno chairman inche tinya aretiko kopagwa abalemi abana ba moturumesi abana ba soniki abalemi bonse pina abane oikamba kolera kolengana no kugani kwabo ndole naende anyorire service chingia litanga nikegima abalemi bana goikatobe na barabua asobwange mono ekiagera tutabeti asobwange na barabua tingonyara komanya okugani kwabo nakie kigakogera mona matuka amange narorire tokobwaterana na barabo asobwange mono naende ko etera asokobwaterana bwito na barabo bwamwe mono na abeire ki kwego kina barabo obokoreri bwane muna mono asogosirana ase chinchera chinyinge asokorora muna balemi ba minto ase bitokie bikabanyorire tuabasirire babeka abana ji school koruororo oyo tabwati omwana na bato ko matebi akore kende naende na kero kikira mokonya subugimo gutomanyeta sense negento kende kanane pi ninganjete ko barangeria abalemi bane asokubwaterana koigwero komo kiagaragara twanyore kende gyonse tutagete gosanga itogo chamo twensi nanya gonyora mulemi ondo kongusamageka na mono naende kegima ase abalemi oikobe goko batebia karase kero kitobwena tago kolendo bulemi bwito bwechae erinde tonyore bitoki bigotokonya mambi muna bono goikatu chakere mugondo toroserie chae yaito tonya tore chinga kichibwena rete asama tuko atana abere bakaikumi naliera to eliga salia igoro naende to grade kia kitogo chikoni ase echiro yense ne chire yense tari Nyankoba yoga to chikoni echae toko ende nsengima konia chinse chinyinge nkwanere chinse chinga se chirito ko enda twa chikoni chichae ao togo gorengani ne yaito twarusiri Nyankoba muna jinse cha Malawi jinse ya Tanzania jinse ya Uganda jinse ya Madagascar na kale ntiriga echa enkenko cha kere kororekana kurwa Southern Sudan yi alenge chiro yeitenana egento kende nkorora asabale mibaito
ngocha tole twabarangeri twakora egento tokoroka chi field start gose twabasomi amasomo tokobarentera ang'e koboroki ng'aki echae korendwa ng'aki echae gosimekwa naende ng'aki echae bwenerete koba tebasa gotwara kero kende noene echae ngotwarera oborwaire muno omonto twaborokereria kero barorire echae yabeire estedi etari kawaida baturangeri twatoma abakirigacha baito gose abanto tokoroka extension officers bagenda kuborokereria. Okay. Mbia mono sana Nyarango asokwerera asobwagari emirimo yagwaye buna omunyakerugo asensemeri ya Nyangoba Tea Factory nande mirobiri mwaberimo kubeka soko enekyanga ekemerigie cha enkoroserigwa kere buyana boigonko enyorera kere echiro asechinse chiri cheisiko ha turachakira ngo gostorera nango magiga keigo chairman gwatebiringa ene chairman orekere kende koratumanyingo ningikeri yekoirera omonto gochora kubumunyakirugwo andekero kenda ya sensemo yabo ng'aki kwaberi go koligereria bokoreri bwago ndiriri kwabete kuguchakira gwikira bwana iga mbiya mono nche ogochor kwano gotangani kwarenge 2003 na abeire ginkora na abeire gingokina na gochor muno munyakerugo abaminto ngokorigereri bare boka barora kero kenda ya no nyare ko bara tari muna ninje bweka ndanyare ko bara na barabumbale pokora lakini this is an opportunity bagokwa okora no borai ai bweka toko bokora oborai go ikobeka abanda bamo mo bamo na barobuo kero mwabeiramo igona rio burai bwabeire complete gose bwa ene kiru isaneka na mono akero to ko choru muna kero kende birogo mbirororo na batogo choru munya kero wa mokonyi ngo chora tole chit department chita keirororo yo tenene ta aba kaliegasi no yo tenene ta mangana na kyubu agachi bogendrete obibi onsimbirororo igona batoko yana na chit department yawo lakini renda karoro machairman na yo ligerere tinki kagendrete kera chi nsemo chionsi chi nsemo ye factory yetu gose nsemo yo bulimi bwito bwenzi in general ekero konyora muna kero kende okogunkora nsemo yemo muno munyakero go intervene very fast orore like now abalimi baito mbararuseli gwechae chipanda gose buying centers koikobo linki kiagera and orosi you create modalities ngake chaye koruororo mwara ya sinaba manager bamonyoke barete chaye kiagera abalimi baito karambegerete muno munyakerogo matakete service cha muna baike buying center mbatake rikobero mono chaye deta kairi no ene rokorara mono era ale more than what is expected chinsa chiria ego siria obwansu bwechai igo bono goika to munyoke very fast chinsa jiri to wegete less than 12 hours to munyoke to pick chai kare korosibu now we get ekwere ende grade kare igoro karo twanyo ri grade kare igoro to ko enda se chiro na bato konyora na ende chibese chire igoro ekiagara na mono kegima karo ko ende se chiro torigo jikoni chisiringie ase chai togo jikonyo in terms of dollars muna bono edora ya enda igoro na kimoroche ekorora kana karo togo jenje siringi ne dollar itoko ni dollar ari Mombasa karo togo nyenje siringi akara dollar ere igoro itoko nyora chi siringi jire chinyinga igona bo mulemi na rako igubuya naki engakiye twananyorire karo kende amasa na ngaire chibese chichie toro na ende nabo bakogoka na eba karo bagokire emirimo yane muno munyakeroge kwabe miororo muno ikiagera ndonsi singweta ibaroje muna ninje na korebyo is just yeneme roberi twabeke bibyabo omulemi naro ukorigereti korosiko gari chairman gosinaro uganite agochakia obulimi soko ene kyanga ngosimekale ekemerigie chae kero kende nabo kora tumanyanga chairman anga kyabwene tatole chae liaye mbiya mono asoko buliri swali ligia omulemi ritangani kara atarasimeke chae go ikaro sio mugondo
muna bona nje ase factory ane na korete egendo ngoroka chai nyinge simekire se itogusi mo especially ase Nyankoba ya irire miake menge ngachake program yo kobaretera togocha tonchorerie chai riero torete ne yabona ebwe kwamaje ne chikiro chegoro se gotoru ama saa ya regoro nkaruo roro tukarosie program with my board members and the management. Bon every weekend, umurimi bali batagete chai. Gokore replacement. Ituwale ko anda tuwali kamarieta chipaying center kweta. Tuwa manye na ambanga kibanga ni metene rengo tagete. We offer free transport. Yeji gari ekiagere gari ne yumurimi. Nera bono tupene without of investment ya yeji gari echi. Tikare terwe chai baka mugonda simeke. Kabisa. Ne chai yego chiko simeka itoko embroi or we set our extension officers we say TAs muna toko baruka bagendo na bubago kwenda ba make sure they manage mune chai yego simeku mune kolendwa bakamune go chaka kotoru bamanya kwanda over kuchia somo lemira lakini every other time chai yego banda wa supervision na go ikabagenda ororo boro kyomulemi kengeli go koruga so that we get high yields. Unabona Nyankoba initially be chikiro isakorora muna yakinire. Currently era at 16 million kilos production per year. Korua chi million sana isa to togaja kianda togaja 10 na ibere gotira. Igomona na botokorora muna twakinire. Egendo kende chai nyinge na bora mboli itobegete nasari ntwatagete kobeke nasari ya se factory lakini yakara twachiete gukora egendo togoroka cost of production ye chai tukanyore ere iguru kobwago tomegari tokeri chari nasari ya ase research torete chai ria yakore irwo butuki bwa bona the latest muna bona I'm very happy and so much encouraged by my guru because ba chete bakarespond me many of them bakarespond to karete chai by the time 2000 and before 2000 and between 2019 and 2000 we had brought around more than 1 million seedlings sabali mibaito na ende bona gana bongorora muna out of what we brought at that time ya mire egotorwa and the production is higher than yemeteye ya very mikuru igai could also encourage our growers akara bako nyore bidoki bikatari muna necessary yo chikogole metati one ya 20,000 watt na boko chaka no ne yeribu orete tori bless party na ndo tole de yeribu tori bless by the end of the day we are done ko bless ya chayo mugondo wens okay biyamana sana soko edes daigo akulinde nkorra tole gosekera na beri ngotara igachinsemo echa nkorra ndi nero ereto vauti yake echa ne ekemeli ekemo kergo sichie inanchirororo chichai bona iga madam biyamana liswali ligia bona iga chichai tobugate gose chichai tobugate chire we have over 400 species gose chikroni muna togo chiroka ase 400 chiwansu binjira ngaini ase production yani liga salia yendire ngaini ikiagere chai bona iga tobugate 307 stroke n nere ko ruwe chai nyinge pia somote asomngaka ekorwa up to 3 kilos by year chai yusa konyora no bwate chikiro emete tote beri buo igo mwaka konyora bwate chikiro jiri busat aiso isa konyora bonus ya kore ruya let me say around 30 pop kwanyori reri butisaini na bachigo konya nkaigo onaboko gora kende na ye kiaborete nyumba na mono gusiyo manyete chai nero yo katoligereti mono na sogo somia abana baito mo especially ase chai kwama gusi chai tari gusiyengi me chai kwama part of our Kisii, the southern part of Kisii chai tari kwama lakini the northern part of Kisii chai kwamire na ende buya karonyero osereti
nabikwama buya naende nabo korora obugansu bwaye kiagera nabego gosomeria omwana ekugurire ng'ombe ogende naye naende gokobumuya naende oyende kanisa nayo rwe etaisio naende korwe etaisio noe nondo ore gweta nabo komokonya obwato oboremeru nabo konyora kwa mokonye noe no omwana ore gweta ore okanetie karamu nabo konyora kwa moire noe ne chisiringi sana ogorire karamu okay ekero korigereria ekero mokonie chai igagocha chinse chiri cheisiko ekero korigereria rigori rinkoreng'ana kiagera gwatata imubwate chikroni gwachiroka ekero rigori rinkoreng'ana rire mbia mono madam abwa soko boli na ndeli swali rigia echai yeito na bebwe kaino bokima bokorugu obokimo bokorugu boli bokorugu borugino abantu awa batatu omonto yomanarora arugo bokima abantu batebe muno bomboli gwansa ne chai na bere ngakimwaro sie chai ino nakieke nagoteberie chai takiri muna yaru ya toruga yaike buying center yaikirwe factory egende process ye yerosigu ekobabiye kobuye chai ri yarare buying center chai yarare buying center toko ni rigori muneri yaru mogondo yairu yarosigu kegima eri yaru mogondo yairu yarosigu ebwatu obogansu obonene kobweri yarara eri yarara bono togo deba yarurane reta etara ikari asokorosi eyende yajiete karosigwa no boruranu boriboro bone wansa mono kubwe eye yararete bono jinguru ja chigokya number 2 chicha etari jonsi pi ekarato korosi chicha bono iga chicha jikuroni jonsi pi ekarato arosiri to konyara gurusi munene ya guroni gete ne ya guroni gete egente kanane pi ngakikwanyerosi ngakiobwansi bwaye bole lakini ko liginde ko en kale chiabale mibaita bange nyore ndirio ko bwakore bono ra ikinyankopa kanga to gosimeke chaire yemo nyankobengima tokorore chaire bwa the production ye goropi tonyesimeke okay ne factory chinde mo especially muna chiri chia east okonyora mono factory maje digo twale chae ayemo ekroni yakamo around more than 50%. Lakini sei togusi egento karorore chae nyinge neburukaine chikroni chinyinga okanyoro muremi yasimegete kroni oyonde neye goso muremi yo mabwate chikroni gwetani sano asomugondoya okay mbia mono sana mwanchi omuri ya chinga kitagenda gusanga imiyo murubiri bwinsa kiabono mambia stogendete gokwanira na kitarabe togokinia oburimi bwe gekemerikeri giechai kitagenda gusanga no munyakiro gokorwa sense meri ye factory ya Nyangoba yogendete gutumanya igoro yo bokoreri bwaye ere no munyakenyoro munyakenyoro ngairi arugakiye so baraselete ere muno munyakerogo ni meroberikeria abere gakobeka ase okwene kyanga abali mibeli bekemeri giechai gali ase factory ya Nyangoba ngokora bari emirime emiyana ende nabakagotumanya nga erinde kwene kyanga nkonyora barebese chitororo nere byababeke merobeli barabubuna abalimi baene kyanga ngogesa bari ligesalire ligia ekero kurigereria chairman ya sense media ntubwate chief factory atwaro chekero tole gokorobotuki mbaroro babete bakonyora bonus iri nyinge kero kende ningikeriye kurigerirwa abaiga banyore bonus nyinge ebinto mbirobi ebinge gwetania kamo ndatebe asomulimi korora mune factory yaye yanyorire besere igoro number 1 goikato kolegendo tokoroka ko we cut cost of production tolende sana ebese yomulimi ekero yachire na kitogo kora ndo tumia jibese twanyora chinyinge gokorere bintu bie factory kobwa kogachero mulimi egendo kende chibese chiche kero totagete chiende igora goikatoka yebinde binge biritware gokora bibe ebike muna bono bogima bokongeta bono iganto tagete gokora ebintu birie binene bikori chibese chinyinge ebitokoroka ari the capital items ntotakeiri gochikora bono itogo chieri serera tiganta beke gusi itogo chieri serera tosuke amatuka abere gochimuino tokonyora chibese chitongo buchachire
Yori na batokorwa prevalence tokole ebintu ebyo. Lakini for now number 1 etogo kadi cost of production na very go in a center of getting more returns to our growers. Number 2 ebintu ebinge mbiro to wa avoid one. Muna bono nkonyorore tokokora ebintu bya marketing ngokorwera lakini era most essential. Bono to reduce nya twale gokora marketing this year totebe go 70 times. Tonyerete go chanonye 30. So that the 40% e cost ye tonyebe kagenda so mulimi. Egento kende. Akarota gete na ende be kwerende chibese cy'umulimi cyende igoro omanyete tokoni chibese omwako mugimo mulimi manyago cyagwakana igogo endo chibeka oligererie chibese ngainda chibeke chinyore na ende chibese bwango chimente ande orole gusine ko enda chibeka se ense moya serikali ase tokoroka treasury bills or treasury bonds munora kebeke ogolebi yani eji enga muna kwanda kwabega chibesa cha segete chibiare chinyole chibesa chinyinge elindo mulimi abakonya muna bona somewhere 2015 yankoba chibesa chons bitwa nyole tokorwa se interest they were around 16 million 16 million yajibono wocho chimentera ni ase bonus yo mulimi omwaka ne ero manyete egenda tagete korora ne bonus kwa mwaka na aya karoro murayo waka no mulimi bonus yengia yani you feel very great okoigubu yao yani okoigubu no you are so much relieved okoigubu so happy every other time no mulimi nera akoigubu ya karazo manyete no ano okoigubu ya bwoka ine that is part of health okonyora balimi bao bale buya boliga kero kenda ebuna omunyakerogo ase factory ya Nyankoba ngaki kwabere gokobwaterana n'abalimi babo asoko enekenga ekemerikiri bakoreta gicha sensemeri ngo bakirege kerano muna baona iga abalimi bane ase chipaying center chito round nto baide program yakare egari ebwena ta kwande piki gose erusie chao egole chai korusi bare batiko barabubatikale na barabubago kora bintu binda ase family chiabo ne bintu obogima barabugo igatokole bintu ebinge so that we meet the circles of the day every day ba kara tuarusirie chai itoko ba program bamanyete muna program saa ina saa tano chai ngojere koyukorwa number 2 kara to nyora ta ivude isa mechanical era samugo yago se problem it wena ko bata immediately so that they take care ye chai emba jabanyebe ke baganyete ko sine yebitonga esale kero ekaro batebeti mapema na bokonyora baretira matandiko banyebekire banyegakire banye isira ikibirisa bingie chaete sareka banyegakira lakini to batiga igo bona kerege ndogerio tagete gokora nonya nege ndo tagete gokora development yende yonse ko barange muna bona karo twarenge kugure megondo itwa barangere tokabatebi nao tokara abasomiri tangani obuya bwo gusimeke mete yeito muna bona Nyankoba chibese yaka no mwakori omwako mogima itwa sierete cha ya serwe mete twasimekete ekagera ntwaji kugure mete korusiko tokanyora muna twanyore return sichire chinyinga ne factory chinyinga jasimekire mete lakini nyinga nchiratumeka ono na bokonyora nche na kanire gose 2 shillings more than a given factory gose jinde jaka na baka 10 yengo etere bintu biri bakore ono muna factory chia east they have their own hydropowers estimate bago intue karoto kale gotumia toko gore estimate toko serecha barabune yabo esa price baoni gochia se serikali iyo bago nyoni gochia se national grid chibese bago nyora na ende korwa bako egu ejigo jia bero mulemia twamanya kubolinga kievo gitoria yari era chisiringi emeronge ene nduto karo 20 efage omorero bago tumia yobo na ende banyora ba oyoti gara baoni onoro yo na indu dogo omanya take banyo begire national grid sasivu noro to kare gotumia na indu number 2 ekero kwasimekire emetenero
emete ye nyakware gutumeka asokorosie cha nemete totebe chitani komi ogorete na endoro serie cha ye chitani emete kware korosiri chitani komi onyore ne yawo kwageja kurumogondo bono korosie faida nene ekoira na guchia somurimi kobwa riri kwarenge kugore emete ekiagereye bono na kieke nagote muna cost of production wikatonyirende ira nense kabisa number 2 bono naende gento kende togokora asense yaikire bono esaburi ebindo byabere bya kongire goikatomana chi factory chito togotumia modernization muna bono nyangoba ya setiri ekwerende ya yegende tokoroka kya modern bono iga fermentation line automated fermentation line eyibone ne yero yo kalibaga kwale koliga abandu 10 ase gokora egasi eye gose batano gose bono konyara yoge gokora tobwati cost yago ja gwaka na abandu 10 ase chibese chiri kwale gocha gutumia gose 200,000 in a month you save the 200,000 ekiagere machine ye nero yo kera is just a computer you use muna insurance chiko tumeka elsewhere nero go set orore nere gokora ekumanage cha kurwa mbake point yo mwisho kero kurigereria chairman kero kende na kimwabere mo kubwaterana ne serikali ye county na boye serikali enene asoko ene kyo bokoreri obuya ase chi factory mbia mono aseri swali ligia mono mune county tiganja akere county na bonko nyeruseria gwa bie county kiagara initially omulemi nero le kwera oseli chipara ogoticha chipara to our buying centers yo manye dendo bwa the buying centers chirili sabu mono ime but this time round I must thank our government the two governments batoro oseli chipara sana number 2 ase chibese chibono chiarenge kuna chuchia says ntori ko chinacha that is now saving to the farmers again dokende ya gatatu bono like ase a county they have employed their staffs ababa extension services bona abu ekara baito bara bali batatu bagendere to gukora na bali isasibu now the team has grown bone gocha goikera kero muremi ngo ikerwale libagali litwale koiro mwaka koenda round na bantu baito you know in a factory we have on the extension service officers bona ababe county bagocha gosemba bere batatu bona the team now it will grow na nyaba gokore abaki bagokore gasikorwa na bangokora bare now we get that we cover much more encourage in training our was tania karoto bwata be factory boka number 2 ase serikali era ne bwata jinjere ibere the national government ne bwata ebintu bibere usibitatu bi ebinde biri bi affect umulimi number 1 like bono iga effect zichiria chikorwa ase serikali ne chibango ase chai we have several taxes chira around over 40 a tune of 40 taxes elements of taxes ekiagara muna bono omulemi chai akoni kurwege ita wika akane tax ya 16% father bokwenda kugura masakara ya tokobakeri wakane bango gakwenda tokonyenda kugura onye na maguta twa ngwaka na tole bango togwa chanyane items toko import kurumumbu across the ICs or what we import ingwaka na tole bango omulimi wokonyu na serikali enene tige county ne karabale nge kuligereri ba consider to reduce the taxes so that omulimi nera ave relieved somehow muna bono cost of production this akareri nkoboere cha liarenge ko bajisiringi sana litarusirie enda kanetie bangende yonse nabo omulimi akonyora nera chisiringi koruororo chiria chiare gocha gwakanwe bango chira no mabukoye negento kende ngokore serikali naringe konyesaba mode of transport bono iga muna sei togusi nyore ndiri are kunyare kana tonyore reru direct from our region ya gusi
tu Mombasa ngokonya yarenga mang'ana ya transport ne chigari. When you compare reri ne chigari, the road is more expensive than transporting our tea through the railway. Bona ina kitu wale kusaba in future serikali yale kwanza etobekere raini goja gusiye reri erinde echai kerebe na wanya yale ko atobekere kune gusi echai yogembe tire gocha tonyebekere point ya tombe ya nyankobe ya nyansiongo chifactory cheto nyamache echie de chai yiru nereru cost ta kwa igoro muneri twale kutumie gari kurwa nyankoba kurunyamaje kurukiamo kama etirimbo gie chai baka Mombasa. Kirikende chama nekero moko ni chai gatotebe gocha chinse chichisko amogo sangiriria kuruchi factory chonsi gose mogo teba ngenere ya nyankoba mwayisoki gochiskali. Mbia mona seli swali ligia chai bono ekarore nyankoba yaro siri chai ya isanire egari ego ijore kweru Mombasa toro jine jigari to kutumia no tari chireru nyankoba nere bwete chai ya nyankoba na nyankoba nebwate omondo tenenerete chai Mombasa ali to aba bakoro kuchiproka amba chai ya nyankoba muna yarua iga egari ye twabeke chai koru nyankoba totebe chikiro yabo gweri chikiro mane bakobogori around 15 tons muna twanyebekeraga Mombasa ali yorokiri ase kwerende ya Mombasa chigwe ya osichito njiroro no yorokiri nyankobe chai yaruro chikiro chinganiga eye naende igase yarusi ne chikiro chiri chiyorokiri ya iraba kororo eko ende gachwe korwa nyankobe chai taragenda ngo tomatole chichai chikuru kusambusi chikwota muna yarosiku sambusi ne chai tokorosi chigiredi chirange isanemo chichai nero BP nero BF1 nero goenda baka chike chigiredi echio isana nemo bono echai yekere grade totebe MP yarenge yarosiwa rero ige korusigu nkaigo ebogwe mune sambo etomgoji Mombasa ali ase chiproke chikale chinya test na chichikobe kaligoli ne yende nare ko bwa the BF1 nare be kwa etomu Mombasa ko enda chionzi kire baenda ba karawa destri mune ko nyako tirimbo ka babe kireligoli baende se auction bona bali bagocha kokora baba tebia ja ite isi ine ligoli ele na aba bagocha kokora na barumba bwate timu yabe ko test nero yabe kaligoli bona moko gendali enga mune ngombe kwa ile chiro ga ya seita moko enda mwagiri oyo kokora na yo yokoni moko igwana ngaki ga to etania Okay, mbia mono sana ndaitora bwaterera gabu atora so mutimo komokego tokwirana nobe gogutomanyanga obochori mbororo mugendete kwiroberia obera boko korekana asomo tenyo gatano narimo ngaki mwiroberete mbia mono sana mwanchi muri ebigita seni kya Ndizi TV chinga kyogendete gosangana intwe imeyo murobere ubensa kya bono mambia stogendete gokwanera kemeligie chai megega se orogongorwa gusi naki abalimi barabe bagokinia ekemeli kyo nabo gokwanekya obokoreri obiya kondo mwanchi muri elia turasoso mutimo komokego toskato nyegerango ina turasege keke kirobosio elinde tobe togosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omoibori koira omwana w'esukuru mbuya korende nkobwatiire ensukuru kikwa moira
eriokonyora migirio yebirengo byigoro. Potters Premium School nao bagosoiraime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari chobosombi nkwegeria bale amangana yobu Kristo eriokorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imeyakisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga kigosori chonsi. Admission nigegenderete nigo bagutuka ensemo ya nyatiko angena mwisho walami chikilomita isano chuka kurwa setauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye wancha bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Wamanyirenga obugima bw'amakeya bwatakira umwana obwatu bumanyi elikwegenderera sama tukale busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo kiri kyage susu niye kubatuka amasomo gucyasabana elikwenyolera obumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya gatano na gatatu gose tachetu gukora sukuru nakorete class ya 12 gose ni gabwatu bumanyi gite atagite konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga ase course abuna bono mechanical engineering aseba kubunduza welding and fabrication, welding, turning and machinery egati course chinde insinse ya mechanical engineering mwigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry, plumbing egati chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making egati chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management, sales and marketing, business administration egati chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatakinge kero chingiya eyo boigo ewanjira abana gosoma ase abomo elikwenyolera bumanyi obura abakonya samatuko alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines. Na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo.
Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika ufundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala. Mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana muno mubuko asamange batarira stinsa mu kiri cya Gasusu bose bakire esimi. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Mbia mwana sana umwanjio murigeria chinga kyogendete gusangana into emeyo murubiri wensa kiabono mambia astogendete gusanga nere Christopher Nyarango oyore omunyakerogo asensemeli iye factory ya Nyankuba yogendete gutumanya igoro yobokoreri bwabo anene kwene kyangango sira bali abalimi bekemeligie chae nabo igokwene kya obokoreri borobyo mwanchi muri mbia mwana sana asogendete gutubwatia chinsemo chiche mitanda sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital kerondo chenga mwalimu Edward Sagatabanga good morning Frida remind Arsenal fans waamke wapate raha ndani ya Ensakia hakuna mpira mbinguni. Nayobana sana mwalimu Edward Sagatabanga salimia chairman ulizia yeye mbona wakulima wamependa kuuza chai soko instead ya kupeleka buying center. Usimamizi mbaya ama namna gani? Nilibuli rachikoba kukuira nilia asiki kekekekere bwasyo. Rebecca Wochere oino agatabanga beautiful day bwakire byakorwa abo agendata kubwatia umurubiri kurwa sensemeri ya Hafar Albertine byamana sana. Beatrice Kiyondi aka Gesare agendata kubwatia umurubiri kurwa sensemeri ya Valley Arcade Nairobi. Atatara so aseli boliri nako bo lyakera naso asumuti kego koraira nelyanga umwanchi umurigirelia oyo mwalimu Edward Sagatabanga nigaro lire abali mibange abange bekemeliye cyane go bakonye cyaye abasensemeli ya Sokuru akero kende ningi kyagere batari koira achi cyaya se kitundu bali bamwire ko yonya bia mono mwalimu Edward aseli swali ligiya asese itogusi amalema butoranirwa abaira amakasana kara abaira make abalimi baitu batwalire cha enkesana mono etalika kero kende batali goikiranie no kugani kwabo na batagete gusegokora kende mbakonyora ngo ikirani bari barora enchira yo katoranyore chibese bwango gokorera kero kendo muchando obarigereiri go changa mono no konie chae lakini omondo bwate chae nyingi na bakonyora ekeranye rosereti buya na bagoikirania okugani kwaya na tagoikirania 100% na bagoikirania no nyene 80%. Ababono babwate chae nkenke yabeire kere issue sana negendo kende asalita we must be not shy to say ebinde binge byabeire mono isakoenda se chai mono ko nigu ebindo mbiro okonyora bietanetie ase chinsemo chinda se chai talikoni muna bono omonto tali bobe gukwana onyora abana baita bake mbabwati kende bagokora barure chi school na ende mbara kwane ruboronge na bokonyora bagotakaita konyore bese
obukwanya abesa iria se chinchira awao atagete besa bwango gusina kunywa gusininki agenda atumiororo na bo igonto bugate no na abantu abanene baketari abange na baro bakora muna ngana nyore besa so bwango nkorerike ina rere challenge nene sana abantu baito bale konyora munamba bwata asaigo gete bakonyora bagokore bale bakoro bulimi awa gocha mbale goikera bono mono okonyora abalimi aba bakonie chae kujisoko uru babu echae yoga nera dependent on kugora echumbi kugora sabuni kugora esukari keregento bona akorora gocha koire chae yaka umutie nywere ebinde byonse bitako binyora ini between I don't know whether mwalimu have answered your question. Kwa bere gukwiraniria kigima. Ekero kurigireria enga kineroro twaruchenga abara ikora sensemeria inomba bete bagwa kwa isiko. Kero kende kora kwanera ngenga nejo ningekerere to bakabagwa kwa isiko na ende bono igange tamkero kikelimu abere mo kuimukia. Mbi ya mono. Aso mwako olengo 2020. Abantu egurubu y'abantu aikolite egurubu y'abantu njachiete ekalika guchiase minister ya agriculture and the office of the president ingecha ya gure liria maguri na gwete nsepi liri na lienga ki ya corona ya renge the whole world was almost affected everywhere ntu abwa the chiro tware ko ni cha enjao ni chip epona asieka wega jainse baka siringi 5 siringi 6 korwabwa abalemi nao you know abange mbale ku understand muna inkie effect ya corona ya bwate gochase echiro yecha mondo da yore ko ira chiro cha atigare tabu chinyinge bona kara yabayigo bakalira gochia serikali serikali nero njacha gokora butukiteche ti karansensa ekoro butukingi de causes chiagere bonus ya chinkanereri I may revise because of some political elements or politics bagategi charge esa bulirende president yekarwana executive order egoteba muna chikura chikoru within 60 days nechikule chakara chiachi gokorwa nchikoliri kubwati neme with the regulations and acts of the companies bakaleta like in every factory they had one point where they were electing their leaders na abu yarenge muno mogaka gosomo ngino tari kwenyara tari goiko abona abarenge interested bakabogoria their supporters nechikali bakabaira se babaire ta bakabachora induto gamanya gotene nguntori kobori kura sababu yaroteruri ekiagare eri konyara chikura chiakiru chigatene ngune kododa ye deni minister ya agriculture chaga chiteneni chekura chiage tu like today akarete order botuko bakariya order botuko bagachiteneni now the process egatenena asiro abaida sindwe ntochietiko enda go contest kwa ekekiaba omo gwakiri bwe kambuni nere twa embagwete aenda boli nkikiagara chikura chikoteneni because you know now accord order tari moko enda mochiko debate ne court igo gotoma you are lawyer agenda boli ninkikiaba ekara enda ko boli tairi swali na ende bona karoyo minister ya agriculture abegete odeye kanganere kuranji arenge gokoru arenge gocha atebe esababu ekodie discord order yacha neye bonde gendo gokoru nek igo tukaru obisi gaba bagaswa for the last 3 years there has never been an election ndeyo yakolirwa se miaka iko 2020 baka muna bono tuacha baachire amangana ya kairu court bono na aba bale imba aba bono barororo bale leaders serving president bakaira amangana ya kwaenda konya challenge reforms injire ji atakire gocha ekaro ji atakire gocha
na chitu akageterende chigo chakanga bono yo minister ya agriculture teni arenge goteneni atebe chi reform echitiga chikerane mogende for an election ekiagara they had indicated as chi reform babwata ni chisoni kere factory ebwata chisoni 6 except one 6 except one is factory in the Raja Gusi eyere gyanjole ewa keru chisoni sana soni ya mero ya protested the wrong time ago ase ya iretu ekakana teri gochora kura to date igo bono barabuna bubabwate bagochora ba director batano lakini chi factory chinde jonsi bia ba director batano mo bagochora reforms ba draft the drafted appeal got the reforms yekoru chima factories chisoni chima chigututiri tokora na election in 3 elect areas chi factory chino mini chimanya gokoru chiba appointed tivere bono ne chino mini echi anya yarenge abangi na baira batatu bono na abagaka bago ba nominated anya na abagaka baira batata ne abangi na bago ba nominated king ya chikoba to date muna togo kwana iga there is no reform ya kolirunda debe naki ya koliru na barobu bajiete bagaikaransa bagataka kwebekera machiko nga none CMC chiakoro ibebekera machiko babatakira kwa barobisi emiaka 6 bamanya koruo lakini I thank the government so much jaje kaleta the two factions chechi guruwechi eya ito na aba bari serving bagatebi ubakorege ndotokoroka mediation yagakorwa eyi yakorwa it was I think on 2nd yakorwa tare mbiri last month this month ya April na riba chibaka mediate bakali shorudi baganjera na bono bonse ase chigurubwe cyara kabiri abantu bonse bibakoro kumurimi aye guri baga achoro murayo yatagete gochora igo bono chitarikia 30 chitaraika cyumutenyo gatano rimo obo chori mbotakeire gokorwa no bumono ekerobo gokorwa ibo gocha kwenda bono ntori gochigokora muna twagakorire initially ekiagere ebinto birito tware kobuna asebe chi issue chi arenge 17 twarenge go contest against ichigo cha koira ni bunge asemeti yenye 6 bunge chichadiri echibeke muna chitakeire chimanya gocha koba effective bono iga itogo cha kwenda omolemi acho abogorie kebande kiaye abogorie siribu yaye agenda igwe ballot achore omurayo yatagete in a secret as what we do normally in our electing our leaders to the national government or the counties na bobigo cha koba igo until we wait akarama chikaya issue chitware go debate cha gambira ko rubunge cha returu chimanya go cha koba machiko na namba egendo kenda asama ngana ya yechikura abande barororo muna chi factory bono weta kere factory ne bwata machika arenge gokore gasi before 2020 na arago ja gokore gasi tari aya after 2020 aya barika totageta kwa bemeti emiaka 6 totageta konyora chi pension mole mi umanyete biasara bitogo kora is nani profit making business tarifa ita tokonyora eye no mole mi akonyora echatora muna yagoru naende okacheru aga bonus part of it eye ndo ewo motienyi for survival bono ekero togoteba muna toyanda gose miaka 6 torigi chi pension muna babeke chi pension eye aso mole minje tinkorora muna mbia because also am one of the growers kwabeke iroye e pension ngango e pension yacha konyora e pension pengine twanyorire disaster gose karamidi achira amagena achira tule cha umwakoyu teyo ngakibona inuma konyora chibese chimuchi kwakana eyi aba muna tigo mondasi boke korwa enkoro yaye arole isiraiki this is an offer, this is a privilege from the growers ba gotebirira onyora ara gwensi yao inke
oche naende moche no maria karo kwanyori ara wensi nare nabo kwanda abale mimba bwato mochange kanisa neta keireki okonya konya and that is the only way you can also be blessed again to kende selection naende nabonko saba abale miaka beko ja goika chikuleche chikuleche tipo ordinary go chibanga lakini ngoya nderete bi umuntu ugocha gutene gwaki chikura oito kuruka ana independent agent ugocha gwaka chikura usana independent body the way you can describe it ugocha gwaki yera IBC na uba ugocha gwaki chikura T-Board of Kenya egocha oversee nga imerobeliki yabekiru kerege ntoki yabere in place ete bi ababono ba IBC njumo koli chikulechi abamanya goto tebi chitari kinjinganiga lakini for now esa kiora bato terasoka we intoka gerete any time from now not much from now ngochere eliego tobangera oyo tagete chikura na tagete atuareke neke oliyo tagete chikura to tuareke neke muna bona ji factory chito gusi nchibwate gendo tokoroka bylaws of individual factories kere factory ne bwate chikire begete omondo go fire for directorship bwabwana tagoiki ne chinde nyiro jitabege tipi ejinda anje kone mwe kiagaranye na jiro jinji aroje muna ingi chi akore chi factory chetu chi agusi chi nyinge chibwate range between 1000 and 2000 na ikinyango babono to bwate chikiro to omo director go choru go igo twale chikiro over 2000 na ndobo mondo akaro chikireji manyete na intumanya bando tole na bakonyoro mondo twalire interest go chikoboli oburayo tabwati chai bino no moto yom agenda agore chichai korueri siku ya chapi mere namba ya yerole kanena bwate 2000 kilos nderi yo sense ga atabwati kilos omondo muno oyo na are subjected to fraud and corruption oyo okoraiga naenda bano omondo na omondo na bako enda naenda kombo chai chicha kombo ya omondo na bako nyore problem altebe mune chai anenere gonkonya ngachi siringi chinganiga onya gotora echai muneri aseri chiko data keiri ko account ne yao eye ne yo manya no yo simegete wano tuatume kire amabagaya ensemeya mogobe ensemeya mobuya igo amangana ya election it is a due and before 30th of June this year. Okay. Mbia mwana sana so kueresera igo. Kerondo chinga tuko ndani kabisa kutoka Mount Olives Hospital Mosocho opposite Pillars, Daktari Calvin mbia mwana sana. Edwin Matagaro Brownio Nchari nikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tuned in. Kerondo chinga Teresa Kemunta tebanga Job na Frida Bwakire tebanga nwakubati umurubeli urwa sensemeli ya Muranga. Ekeroko kwanera chairman igoro yobo choli uboiga. Akerekende nobo choli buna buli bwa kawaida moko enda mwakole campaign asabali myabalemi baba akira chikura gusena kibugo chabwaba. Biyamono. Na wonka gerete wagire chikura mara nyinge kwararira campaign munego korwa none ya 22 twachorete chigabana tugachora chi MCA tugachora aba senator aba bunge tugachora even our president tukabachora that is the way we kwenda sabalimi lakini rende tindi korora koruisi twarure chaite bwana rete gokore siasa ikiagara chai business this is business na politics tigato chubeke kando na botoko enda tokore politics siasa chai tonyeite ko se tonyere gore lakini bona mono e campaign no kogenda sabanyene bakorukuguru was obatebi engaki ya ikire na ndo bachori bogokoru mbale used after normally obachori obo ibo bwana ta koenda ba factory 2 directors bachoru every year tokuruka one that rotation akara bachorirwa aba bande batigara abaime itogo teba kero genda aba bagochorwa abageni mba understand ibintu binde birema wa akara bagocha aba na ubako badai soro teachers baba somi ba understand igoro ye instrument ye institution ye
naende omwaka okobwati tari boka aba baenda aba bono barabu bachire naende babere bakogenda nabo tokoenda continuously ko after every year itobwenete kwenda 130 bachorwa babere baenda isiko bachorwa ekero tobwate chisoni 6 lakini amachika yagocha gocha igakotigi ko indicate once you have been elected after 6 years you go sisi kwenda naende koborie kerogeke anymore after 6 years igo campaign ngo korwere naende yitogo saba mono abantu baito nanya korora organism egokorwe anywhere kiagaranye no kwenda sabalimi ande se kwa ande functionere you try reminding them every other time na mono naende tuwa saba abantu baito chikuleje oyo mosubati omino oyo nyokomoko oyo mbaba oyo ntata abantu abana abamo none chikura chine na tindi korora inki why we should go out there to chake koruana to chake gokora ki no tikangenda ali out of my conscience nkore gento kiri my conscience yantebia no roserende lakini to tikarete ko nanya korora linde to waka chikura ma gosentebe tikange intebe bono muno mongi no na kero monto mongao na njenga kere to mongao nanya korora li tukeri mo family yana to eko ba separated because you are keiro oso akeiro etakeire muna to akora iga era ne ine kwerende ya ye conscience ya matebi akerege kombe na inje tiganga akere karamu twamanya konyora nagi ngana kwachi wagera karamu kwachi wagera kombe itiringia tiga twage jikura somo lembe tuwe training tuweka wanoroje twaenda twachaka komogolerana bakabande twitana twakoraki that is wrong that is wrong igo politically ndora majwa muna bono jinse have witness some countries akaro bajori bogokorwa abantu they do it peacefully otamanya muna nechikura chigwako lakini seita olinyara bakale umwanya mwajakire ko gosana koruta na magena gokora kimwa umisanire and at the end of the day akara tu umisiro oyo ngomoira tole nyagitari we have affected the economy of this place. Okay. Narogotebanga congratulations sana Chairman Nyangoba for enlightenment to growers akwirukanga Henry Nyabuto a grower. Okay, biamona sana. Thank you Enel. Barora babiri bagoteba Chairman nga ogwakwa isiko kwa ba director singa kelia anko bete gokuburukani gwana mangana siasa timeti gosinga ne inekene. Nero na eresera. Na eresera it was out of political influence. Aba director bali bare ngororo bakarusi wobisi. And bone sabulio manyete etwaroche kero kende bakarora muna we may not support the government of the day. Bakara the only way no koreta abantu bali barabe under the instrument of instructions to support the government of the day. And the way how the day to influence erinde ba nyora government ye tagete ya nyori the parking is saying that it was the agenda. There was nothing much there. Ekiagara barayi aba they have been there baraire amatuka yonse pinga kiye tanya ko ba like now a president yarura na exactly what ya chiete gatene niku mbanye onati ejeje chikure gatene niku mbanye onati wana tukara muna egende kenke egetogo jatwa keroka isiraika symbol ya state it was a state capture. Okay. Ekero kurigirelie kere kigambiro kiabetege kona changa moira na sabalimi mokorobo chori ekero kinde inubuna buna yo munyakirugo buna ba director bari bandi babete bagwako isiko ngaki moirere tengane yega. Into sincerely we must thank our judicial system. Ekiagara ekibakole tena kenene. Naende nabongo tebia barayi aba berete isika ba director. Ondeta yoje to gutwara kerengera rigose achikoleta jebe chifurugu mali. Etwa tigete bali baroro na inu safu. Patite guru was realized there is a difference between abatuwa rueto na ababali serving. Like now I can say freely nga baroro barabu ko ikasa umulemi bamotebi umulemi to koraiga iyo inegendo kenga a very rare gas ko korore kana munyete gas eri enkapi gose bali ko chia so bwenge oyo mo igora nyoro ogo interact na balemi baye igo bono ababa koro barabu still they are with their growers
And I believe strongly many of them they may go back. Many of them. Kigo na batoko tebie ekoti yeito mbiya mono na bonse bali ba participate. Like bono jinse mochi abamba bwada ba wakiri bawo they had around 14 farms. Intuo mo wakiri weka lengo bwe company yo mo mirimo. And we really appreciate of what they did. Kiagara ndu atarise kito tagite. It's a much understanding tokole mireme yeto suki Kenya yaito. Na into so that the na ensende koligere kurumu na rora Kenya na rone karo ekokole bintu byaye. Okay. Akeke nabo gotumanyanga chi project inchiro rokonyaranga riri batarakwa isiko babwate kero kende baisa ko bangamba baba kuirani gwabise mbabe bako revive chi project icho mbiya mono like now akara to tararu rokonyara twa setrie project ye tronya kwa na hydropower konyara ya renge supposed to be commission the 2021 December. To date timbo ya the update boronge nkagerete muna ya chiete ga stall. The only I can say a project emete like Nyankoba ntobwate 3 farms in Transmara arakatatu lakini echirende from sources twigule ababaro bachioni bono lakini rende ntogo dipitisha ngabachioni unless we see the documents na litoranje lakini chief factory jinde jiroji chiao ni rie megonde iyo muna bono we have one factory ni Kisii na nkaite mwanyaro lira ase the public domain yaoni mete kaoni ne megonde iyo lakini rende the government is under investigation ito tatake iriko kwa na mono emere ebinde bitware gokora intwe like Nyankoba bono inche bono ting insakoba na choru lakini ninyege nete munekaro na chori runko endali inche no ko enda ko manage investment yeli konyora na korete ekiagere binde bininje na bibegete in place ne agenda na bugate ne yoko make sure omuremi onyorire bese gwetani ke wango ke muna bono Nyankoba na gotebia gweterese mete ya siere chae omwako era emete ya siere to omwako omogim na kikiagerete Nyankoba kabe ya kabera ekobwati nyansiongo nero ne egento kianye kineti investment ya director bali babeka matunwa yare korosie chae tokoroke orthodox chae ye orthodox debwe kaini ye toko ni ye bucket orthodox be sold more oro haya places than ye cities ye bekire ye kawaida tonalete igo na bonko ba de muna na ende yare ko na bale go ira nororo na ende still they will go and manage chi investment chawo chipakidori chiri konyara chira akora na chichire disadvantaged ekiagara bono iga bagendete kugure binde munemete bacha gosere cha like now na bonko ra chipakidori chinde chikurusie mete even as far as mate sondo eyere cost yana sana ama gutega ali arwere factory gosenara ali aja kuye mete ko ruchi kilomita chinyinge that is a big setback to the saving. Okay. Ekegerando che maninga ebiro bieto byatonyorire kigima atomanye ngono regeti kodire chikurechi mbi ya mono already inje no indegeti nkorigi chikura chieso ni ya moturumesi asa matuka na mange nje no ndo na bale mi 24/7 ande ngo basaba kende byons bikeli ba tagete tokole na barabu lete de mono de bisha ba ntebi akarongo tara akaronyi karansete akarongo seka ba ntebi muna naki omurai ndo tagete tokole ekiagarani na chifunia nje nkwego kali ande ne soniana onye na abana bana twakorire nsema darinje bweka ngokora abali mibana kibago chamo twakora twabikorire abana baitu basukire omo babere batatu basukire twaletire institution twagachire chikanisa twagachire karo mondo itano riro bokon igatoko monyokari moriuka twabatebi pole twamanya kwenda sande naende kwenda kogenda na bongo teba muna abantu baitu ndo basa koligere jibesa mono muna na jijiragere kwa webesa mambi gwachaka kurira chorango murai moko bakomo kera lituko omoroje kera lituko koko enda nonye mbuoye
okomonyora kwa modebie problem yao gusekare issue ya beire ana agent issue ogotoka raisi endo basi problem eyo tari abarayi bande mbale nkorora tari berende ndagete ko bakanira omorayi ochori gikikura gusi akamenyete Rwanda gose Buganda gose narari bono murimi agarabwate problem ga iga se ground ya bwo yenka gose buying center mondo tayoko tageta kumwasist problem egina kero gimbabwe na tabarigereri omwario na bongo basabira amaya bonsi abarimi aba bakero bagoenda tiga batware kerengereri baboria monene naki twango murai tochore twango omurai togochora ogochago tokorereke mbia mono sana sogosangana intwe engana yago yo mweri guchia so murimi okorigeretie siko gari nere yeye mbia mono asabarimi baito bechae abenko kenyengi mumurimi bwechae iganko basabira amayari tangani number 2 mbabori abalimi baito essence ya ikeire goikatwende muneko genda onye ne chae bono totakeire gotebu tosimeke chikroni chiri chiachire bono twemige tochisimeke tochirende na chichigo chagotokonye ekiagera indungo rutoro abana baidongo chabale abateko over from us na abana abuna barobumba ruororo abana babo uala grand sons and daughters bachagoteko over kogenda lakini tonyore ntwaigete kobeka emero beriemia ekero mambito tayo ebinde bigendete gokonya abantu baito no enense yaito neta kere ne binde bigendera enyore ngencho ekonyora chibese chukurani ense yaito gokorera abalimi baito number 1 narenge ko basaba mono mune bigori ebike biri bibwata abana chi school tari na chanja gukwana lakini engine gento na tebiri abange bali bagekorire and they have really benefited ndogo twara mechango muna ababecha into bwate chi policy eche insurance education mondo gutwara obokon kendo erike ekero kwanyorira ikinao amangano umwana aitire gochie sukuru igokonyora bagoja kamosomo muna bono ese chainto bwate foundation ya KDD foundation which has supported some of our kids for so many years ne yingwe gokeri muna bono ekero ngora enda abana bali na aitedia magoka na se foundation yani bako igubya bankorere service ya sebara I can't mention where they are bankorere service buya bakogete 19 ngogete na baro wekero na badebiri we want to assist you mwana oreiga ebakoinyora se baruete immediately na ubago ibatagete kora muno mwana ina ro abeire what is supposed to be tomorrow okay mbona sana chama nasogekera na studio na baigo gusangana intwe asobwagare mbona sana nayo mancho muri kwa bere gusangana intwe kortoka chage tumorobere bwensake goikabona igato ikiro mweryo no gosemera ko nomna kwa bere gokwemanya amange gwetera omoroberiga aseli tukolia lero kono mancho muri wekera buna to gukiro mweryo bomorobere bweli tukolia lero tomera neli tukolia ankyo seturabe to gusanga amange twalingenere job maangi oyoska kego kwa omugeni tuli bagalia bena soko ni kingobere kagosangana intwastinse mwachichinde uliene kyanga chibichane lyogire gukira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyanchama bakubwatana nere Kevin Mugambi deterene Frida Kerubo yenda gutwara ubulieli aborobya imigeta senikya Ndezi TV.